كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل إلى نور العلم والفهم. ТӀаккха вай севцира, хӀара вай пхоьалгӀа дарс ю. Назимо аьллачехь: يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله аьллачехь. قال الناظم, назимас аьлла: يرويه عدل. ТӀаккха тешаме волчо дуьйцуш хила дезаш ду и хьадис. ХӀара вай доьалгӀа бехкам бу. هذا هو الشرط الرابع من شروط صحة الحديث. ХӀара боьалгӀа бехкам бу хьадис сахьихь хиларан. Хьадисан бехкамашах боьалгӀа бехкам бу хӀара. ТӀаккха дуьххьарниг اتصال السند дара вай. Цул тӀаьхьа سلامة من الشذوذ، سلامة من العلة, хӀара يرويه عدل. То есть رواية العادل или رواية العادل ду хӀара. ТӀаккха أن يكون رواته عدولا. И хьадис дуьйцуш берш, передатчикаш, уьш Ӏудул хилар ду иза. ТӀаккха فما هو تعريف العدل؟ ТӀаккха и тешаме бохуш дерг, Ӏадл бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду, цуьнан таӀриф хӀун ю? عرفه الحافظ ابن حجر وغيره, Ибн Хьаджарс и воцчо а цунах таӀриф йина боху. بأنه, и хилар, من له ملكة تحمله على ملازمة التقوى. ТӀаккха иза стагехь способность хилар ду иза. ТӀаккха цуьнгахь ницкъ хилар ду иза, и вуьгуш على ملازمة التقوى, тӀаккха Делах кхерарна тӀевуьгуш иза. ТӀаккха малака бохуш дерг иза صفة راسخة في النفس бохург ду. واجتناب صغائر الخسة, иштта кӀезиг долу, тӀаккха аьлча кегий къиношах генавалар а, эцу хӀуманна тӀевуьгуш, цуьнгахь малака хилар ду иза. وبهذا عرفه أيضا من قبله الغزالي والسبكي. ТӀаккха Ибн Хьаджарал хьалха хилла волу ГӀазали, Субки, цаьршимма а йина цунна иштта таӀриф. وقد يستشكل اشتراط الملكة, тӀаккха ишкал хуьлу, проблема хуьлу хьуна боху. И малака, и صفة راسخة في النفس бохуш дерг, то есть иза бехкам хӀоттабар. فإن معناها, и малака аьлла вай бехкам хӀоттийча, цуьнан маьӀна хӀун ду боху? أن يكون الراوي تقيا مجتنبا للصغائر بطبيعته لا بلا كلفة. Масалан, بملكة, нагахь санна вай аьлча, Делах кхерарна а, кегий къиношна а генаваьлла хила везаш ву иза. بالملكة вай аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду боху цо? Иза рави, передатчик хила везаш ву, تقيا, Делах кхоьруш, مجتنبا, генаваьлла волуш, للصغائر, кегий къиношна. Муха? بطبيعته, шен амалца, بلا كلفة, хьоьгуш къа а доцуш. Аьлча эцу хӀуманна тӀехь и адам хьакхоьллина, эцу тӀехь хьалакхиъна и долуш санна. وهذا يصعب تحقيقه. Иза адамехь хила, и осуществлять ца дар хала ду хьуна боху и адамехь хила иштта долу хӀума. ولو اشترطناه, вай и бехкам хӀоттийча и малака, لقل العدول, тӀаккха-м тешамаш кӀезиг хир бара хьуна боху. وعز وجودهم في واقع الناس, тӀаккха наггахь бен хир дацара уьш. Нехан дахарехь наггахь бен хир бацара уьш. В действительности, в реале хала хир дара уьш боху, кӀезиг хир бара уьш боху. Иштта болу нах. لكن, делахь а, يزول الإشكال, тӀаккха ишкал, и проблема дӀайолу боху, إذا فهمنا الملكة, и малака бохуш долу, цунах вай кхетча, على معنى أن العدل, тӀаккха цуьнан маьӀна вай кхетча муха, тешамениг, يشترط, бехкам хӀоттабо цунна, ألا يكون صاحب هوى, иза дегӀан безаман тӀехь ваьллачарах ца хилар ду иза. بحيث يحمله, шен дегӀан безамо и вуьгуш, على ارتكاب منافي العدالة إذا احتاج إليه وتهيأ له. Цо и вигар ду иза, Ӏадалат йохош долчу хӀуманна тӀе вуьгуш, дегӀан безам болуш, дегӀан безаман тӀаьхьаваьллачара иза хилар ду иза. إذا احتاج إليه, тӀаккха إليه аьлча إلى منافي хир ду кхин. ТӀаккха وتهيأ له, то есть шен и дан аьтто баьлча, я шен хьашт хилчи, я шен и дан аьтто баьлчи, Ӏадалат йохош долу хӀума цо дар ду иза. Иза цунна Ӏадалат йохош хӀума ду. إذ ليس كل صاحب هوى تمنعه عدالته من ذلك. ХӀунда аьлча массо а дегӀан безаманна тӀаьхьавогӀуш волу стаг, иза юха ма ца туху боху цунна Ӏадалато من ذلك. ТӀаккха цу Ӏадалат йохош долчу хӀуманах. والله أعلم, ткъа дика хууш верг АллахӀ ву. وقد قال الإمام الشافعي, ткъа имам ШафиӀис ма аьлла, رحمه الله: لا أعلم أحدا أعطى طاعة الله حتى لم يخلطها بمعصية إلا يحيى بن زكريا عليه السلام. Цхьа а ма ца хаьа шена боху имам Ахьмадс, аьлча имам ШафиӀис, АллахӀана муьтӀахь хилар цо дӀаделла. Бохург хӀун ду, АллахӀана муьтӀахь хилла, цо эцу шен муьтӀахь хиларца Ӏеса хилар ийний бай. Аьлча адам ма муьтӀахь хуьлу АллахӀ Далла, даллахь, цуьнгара наггахь гӀалато южу боху маьӀна ду-кх иза. إلا يحيى بن زكريا. Иза Яхья бин Закария висалц. Иза даима АллахӀана муьтӀахь хуьлуш, АллахӀана Ӏибадат дечарах хилла иза, Ӏеса ца хуьлуш. ولا عصى الله فلم يخلط بطاعة. Иштта цхьа а ма ца гина шена боху имам ШафиӀис, АллахӀана Ӏеса хилла, тӀаккха и Ӏеса хуьлуш волу стаг диканах, тӀаккха муьтӀахь хилар цунах дӀа а уьйш доцуш, аьлча Ӏеса хуьлу стаг, и Ӏеса хиларх терра дика хӀума а до цо боху маьӀна ду. فإذا كان الأغلب الطاعة, нагахь санна адамехь дукхах долу хӀума цунна муьтӀахь хилар далахь, АллахӀана муьтӀахь хилар далахь, فهو المعدل, иза тешамечарах лоруш ву иза. Шен тешам дӀабеллачарах лоруш ву иза. وإذا كان الأغلب المعصية, амма нагахь санна дукха хьолехь долу хьал цунна Ӏеса хилахь, فهو المجرح, иза шена жархь йинчарах ву. Иза сакхте лоручарах ву, масалан. وقال الإمام ابن حبان رحمه الله, тӀаккха Ибн Хьиббанас аьлла: العدالة في الإنسان, адамехь Ӏадалат хилар, тешам хилар, иза хӀун ду, هو, и Ӏадалат хӀун ду адамехь хилар, هو أن يكون أكثر أحواله طاعة الله. Эцу равигахь, эцу адамехь дукха хьолехь цунна, цунна дахарехь, я цунна хенахь дукха хьолехь цунна АллахӀана муьтӀахь хилар ду-кх иза. Нагахь санна АллахӀана муьтӀахь хилар цуьнгахь дукхах далахь, Ӏеса хиларал а, тӀаккха Ӏадалат ю цуьнгахь. لأن, хӀунда аьлча вай, متى ما لم نجعل العدل إلا من لم يوجد منه معصية بحال, нагахь санна вай аьлчи, вай, масалан, бехкам хӀоттийчи, я вай и нийсо, и Ӏадалат, Ӏеса хилла, цхьанна хьолехь Ӏеса ца хуьлуш волчуьнгахь бен, цуьнгара бен и Ӏадалат вай къобал еш ца хилчи, أدانا ذلك, эцу хӀумано вай дуьгур ду, إلى أن ليس في الدنيا عدل, тӀаккха дуьнен тӀехь цхьа а Ӏадил, Ӏадл вай яц аьлла. Эцу хӀуманна тӀе дуьгур ду вай. ХӀунда, إذ الناس لا تخلو أحوالهم من ورود خلل الشيطان فيها. ХӀунда аьлча адам, церан хьолаш шайтӀанера цхьа сакхт дожарх маьрша ма дац боху. بل العدل, мелхо Ӏадл лоруш верг мила ву боху, من كان ظاهر أحواله طاعة الله. Цунна гучехь долу хьолаш, дукхах долу хьолаш АллахӀана муьтӀахь хилар далахь, иза Ӏадил ву. والذي يخالف العدل, тӀаккха цу Ӏадлан, Ӏадалатан дуьхьал хилпало еш верг иза мила ву? من كان أكثر أحواله معصية الله. Иза дукха хьолехь шен хьалаш, шен хан, я дукха хьолехь цунна къинош дикалла, цунна муьтӀахь хилар, муьтӀахь АллахӀна муьтӀахь хуьлучул а цунна къинош дукха далахь, тӀаккха иза Ӏадалат йоьхна ву, Ӏадалат йоьхна ву, Ӏадалатанна хилпалойчарах ву иза. ثم العدل, цул тӀаьхьа и Ӏадл бохуш дерг, لا يكون عدلا, то есть стаг тешаме хир вац, إلا إذا تحققت فيه أوصاف, яъни شرائط, бехкамаш, куьцаш цуьнгахь хилчий бай. ХӀара куьцаш шегахь хилчий бай иза Ӏадл лорур вац. وهي, и муьлха ду аьлча, الإسلام, дуьххьарниг бусулба дин ду, التكليف, 15-ра ваьлла хилар ду, اجتناب الفسق, къинойх генавалар ду, اجتناب خوارم المروءة, тӀаккха къонахалла йохош долчу хӀуманах генавалар ду, боьлху бехкам Ӏадл волчу стагехь хила дезаш долу. ألا يكون مغفلا. ТӀаккха иза мугӀаффал хила везаш вац. ТӀаккха мугӀаффал бохуш дерг, цо хӀинца цунна шархь дийр ду. وشرحا لهذا نقول, тӀаккха хӀинца вай хьахийна долчу эцу бехкамашна, эцу пхиъ бехкамна шархь деш вай олу. أولا, дуьххьара вай элира, бусулба дин иза бехкам бу аьлла. أنه يشترط الإسلام في الراوي. И хьадис дуьйцуш волу передатчикка, цуьнгахь и бусулба хилар иза бехкам бу, иза условие ю. فقد أبى الله تعالى أن يكون الكافر عدلا. Ткъа АллахӀ Дала керста стаг иза тешаме варх юхкхетта-кх АллахӀ Дела, ма-дарра маьӀна даьккхича. Аьлча АллахӀ Дала тешаме ца вина кафир. فهو غير مؤتمن, иза тешаме вац. وكيف يؤتمن على الحديث ويؤمن منه الكذب وقد كفر بربه تعالى. Кафир, иза хьадисан тӀехь тешаме муха вийр ву иза? Цуьнгара аьшпаш ца бужу аьлла тешаме муха вийр ву иза? Ша кхоьллина волу Делаца цо керстаналла дина хилча. وعماد الرواية الصدق. ТӀаккха риваятин рукн, цунна тӀетовжар, цунах гӀортолла иза бакълер ма ду. فالكافر مهدور العدالة أبدا. Ткъа керста стаг, иза тешаме хилар, Ӏадалат шегара йоьжна, шегара иза дӀаяьлла ву иза даима. ثانيا, шолгӀа дерг, цундела кафиро хьадис дийцчи, вай цуьнгара иза къобал ца до, иза бусулба вацахь. Амма хила тарло, стаг кафир волуш пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хезна, цул тӀаьхьа и ша бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа цо хьадис дийцина. Иза къобалдеш ду, и дуьйцучу хьолехь иза бусулба волан дела. ثانيا, шолгӀа, ويشترط أن يكون مكلفا. ШолгӀа волу бехкам равигахь хила безаш болу, Ӏадл волуш волу, Ӏадл юкъадогӀуш долу, иза أن يكون مكلفا, иза 15-ра ваьлла хилар ду иза, гӀераметта хӀоьттина хилар ду иза. بالغا عاقلا, совершеннолетний волуш, Ӏакъил, кхетамехь волуш хилар ду иза, хьекъал долуш и хилар ду иза. يستوعب الرواية, тӀаккха ша юьйцуш йолу риваят иза чулоцуш, цунах кхеташ. ويميز بين الأشياء, тӀаккха хӀуманашна юккъахь къастам бечарах, хӀуманна къастам балур болчарах хила везаш ву иза. بل قال بعض العلماء, мелхо цхьаболу Ӏелам наха аьлла хьуна, يشترط, бехкам бу цуьнгахь, أن يميز بين الحمار والبقرة. ТӀаккха и хьадис дуьйцуш верг, иза цуьнгахь болу бехкам мукаллаф хила везаш ву иза, тӀаккха тамйиз йолуш шеца, къастам балуш волуш. Муха аьлла цхьаболу Ӏелам наха муха бехкам хӀоттийна, цо къастам бар ду вирний, бежанний юккъахь. То есть хӀара бежан ду, хӀара вир ду аьлла, масалан, къастам балур болуш. وأنا أقول, тӀаккха шарихьо бо, ас олу, бехкам бу, يميز بين البقرة والبعرة. Иза къастам беш цуьнгахь йолу тамйиз хӀуманна юккъахь къастам балур болуш хила везаш ву иза, бежанний, бежанах дӀакъаьсташ долу кхой, масалан, эцу юкъахь хӀара кхо ду, хӀара бежан ду аьлла. فلا تؤخذ الرواية من غير المكلف. Мукаллаф воцучуьнгара хьаоьцуш дац, хьаоьцуш яц риваят. كالطفل, масалан, бер санна, والمجنون, хьекъална эшна верг санна, масалан. فالطفل لا يعرف حقيقة الأشياء. Беранна хӀуманна, хӀуманашна, иза хӀуманна тӀе ца кхуьу иза. Цунна хьакъикъатан тӀе ца кхуьу иза. ولا يميز بين الأخبار, я къамел юккъахь, я ахбарш, я хабаршна юккъахь къастам ца бо цо. بل هو لا يميز بين الصدق والكذب. Мелхо цу беро харцдерг я бакъдерг юккъахь къастам ца бало цуьнгахь. لأنه يتحدث على التوهم, хӀунда аьлча беро дуьйцуш долу хӀума иза моттарна тӀехь, хетарна тӀехь дуьйцуш хӀуманаш ду уьш. يرى الحمار فيسميه بقرة. Масалан, цунна вир го, цу вирах и дониг бежана ду олу цо. والرواية, риваят, хьан юьйцучу хьадисан некъ, مبنية, и тӀебоьгӀна бу على استيعاب المروي, дуьйцуш долу хӀума чулацаман. والطفل ليست لديه هذه الأهلية, а берангахь иза и хӀума дийца охӀлалла яц цуьнгахь. فكيف يروي الأخبار, тӀаккха хьадисаш а, асарш а цо муха юьйцур ю тӀаккха? وفرق, делахь башхало ю хьуна боху, بين سماع الطفل وروايته, беран хьадис хазаррий, وروايته, цо дийцаррий. فالعلماء إنما تكلموا في صحة سماع الطفل من عدمها. ТӀаккха Ӏелам наха къамел дина хьуна боху беран хазар, иза нийса хилар я ца хилар. ولم يختلفوا في عدم صحة روايته حال طفولته. Делахь а церан уьш разногласие, церан разногласие яц хьуна Ӏелам нехан. Цо и бер долуш дийцина риваят, иза нийса ца хиларна тӀехь. И нийса яц аьлла, эс тӀехь разногласие яц церан. Массара а боху цара, иза нийса яц боху. Жима волуш цо йийцина риваят. لأن العدالة, хӀунда аьлча Ӏадалат, إنما تشترط حال الرواية. ХӀунда аьлча и риваятехь, цо и риваят юьйцучу хенахь, и хьадисан некъ буьйцу эцу хьолехь хила еза цуьнгахь и Ӏадалат. لا حال السماع والتحمل. И хьадис хезчу хенахь, и хьадис хьаоьцучу хенахь хила езаш яц цуьнгахь иза Ӏадалат. И хьадис цо хьадуьйцучу хенахь хила езаш ю иза, فتأمل, цунна ойла елахь. Цунна масал даладеш вай, даладо, масалан, кхин а жима кхетийта. Масалан, цхьаболу сахьабаша, уьш 15-ра бовлий пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш хезаш хиллера царна. Масалан, Анас бин Малик санна, жима волуш пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дӀавелла волу. Хьадис цу пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хаза а хезна Анас бин Маликан. Цо лелош долу белхаш ган а гина цунна. ТӀаккха сахьабаша берш а Ӏудул балахь а, масал далош боху цо. Амма и хьадис хьадуьйцучу хенахь, хьадис жима волуш цунна хазаррий, эццехь Ӏадалат хилар, масалан, цхьа а бехкам бац. Амма и хьадис хьадуьйцучу хенахь стагехь Ӏадалат хилар, иза уже бехкам бу. Масалан, цхьа табиӀи хьалаьцча вай, жима волуш хьадис хезна цунна. И жима волуш цуьнгахь и хьадис хезна долу хьадис, и цунна хезчу хенахь бехкам бац цуьнгахь иза Ӏадалат хилар. Я и хьадис ву хьаоьцучу хенахь. Амма цо хьадис кхечанна дӀадуьйцучу хенахь, тӀаккха и бехкам цуьнгахь хила безаш бу. حال الرواية хила безаш бу цуьнгахь иза. لا حال السماع والتحمل. ثالثا, кхоалгӀа болу бехкам Ӏадл волуш волчу ровигахь хила безаш болу. ويشترط, бехкам бу хьуна, ألا يكون ممن ثبت فسقه. И хьадис дуьйцуш верг ца хиларра, шегахь пескъал, шегахь Ӏеса хиларра, шегахь сецна волуш. Аьлча шегахь иза гучудаьлла волчарах иза ца хилар ду иза. Муханиг санна, كمن يأتي بالكبائر, даккхий къинош деш верг санна, ويجهر بالمعاصي, тӀаккха къинош лачкъа а ца деш, гуча а дохуш къинош деш верг санна. Иштта валахь, Ӏадалат йоьхна ву иза. قال الإمام الخطيب البغدادي رحمه الله, тӀаккха Хатибул Багъдадис аьлла: ويثبت الفسق بأمور كثيرة لا تختص بالحديث. ТӀаккха Ӏеса хилар, иза дуккха а белхашца сецаш ду хьуна боху, къаьстина хьадисца къаьстина а доцуш. То есть хьадис дуьйцуш болчу нахаца къаьстина доцуш. وأما ما يختص بالحديث منها, тӀаккха амма хьадисца хоттаделла долу Ӏеса хиларш уьш муьлха ду боху? Хьадисца хоттаделла долу Ӏеса хиларш. منها, цу Ӏеса хиларшах ду, я эцу белхашах ду, منها аьлча, من أمور كثيرة, яъни منها, эцу أمور كثيرة-шах ду, дукха долу белхашах ду, منها, царах ду, فمثل أن يضع متون الأحاديث على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза Делан Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцонаш кхоллар ду-кх иза. Цуьнан хьадисашкахь матнангахь Делан Элчано аьлла бохуша, Делан Элчанна тӀе харцо кхоллар ду иза. أو أسانيد المتون, я эцу хьадисан матнашна царна шегара цепочкаш юкъаяхар ду иза. Ду уьш, масалан. Иза хьадис хьокъехь хоттаделла долу Ӏеса хилар ду иза. ومنها, иштта царах ду эцу белхашах, أن يدعي السماع ممن لم يلقه. Равис, передатчико шена хезна бохуша кхайкхам бар, шена гина а воцуш, я ша цхьаьнакхетта а воцуш волчу стагера. Цундела пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо кхуллуш волчуьнгара хьадис къобал ца до, Ӏадалат йоьхна волан дела иза. Иштта шена гина а воцучехьа, шена цуьнгара хьадис хезна бохучуьнгара къобал ца до, Ӏадалат йоьхнан дела цуьнан. وهل يشترط في العدل ألا يقع في كبيرة أبدا؟ Хаттар ду. Масалан, бехкам буй, услови юй, тешаме волу, Ӏадал волуш волчу равигахьа, цо цкъа а доккха ца дар. بمعنى аьлчи, هل إذا ارتكب الراوي كبيرة من الكبائر؟ Масалан, стага доккха къа дича, равис, эца передатчико доккха къа дича, даккхий къинойх цо доккха къа дича, ثم تاب منها, цул тӀаьхьа эца къинойх тоба дина цо ша дина долчу доккха къинойх. ترد إليه عدالته, цуьнан тешаме хилар цуьнга юхадерзадой, أم أن ذلك قادح فيه إلى الأبد, я и цуьнан Ӏеса хилар, эцу хӀумано цунна даима сакхте лору иза, даима. Я тоба дича цуьнгара къобал до иза, я тоба дича цуьнгара къобал ца деш даима иштта сакхте лору иза, хьадис дийцар хьокъехь. اعلم, хаалахь, أنه ليس من شرط العدل, тӀаккха тешаме волчу рави, иза бехкам бац хьуна, услови яц хьуна и хилар, ألا تقع منه المعصية, цуьнгара цкъа а Ӏеса хӀума ца дугӀуш, Ӏеса хӀума шегара ца долучарах иза хилар бехкам бац хьуна. بل قد تقع منه المعصية. Мелхо а наггахь цуьнгара дала там бу хьуна гӀалатло, Ӏеса хилар. ولكنه, делахь а, и шегара Ӏесалла яьлла верг, и рави, سرعان ما يتوب, сиха тоба до цо, ويؤوب ويعود إلى ربه, ша кхоьллина волчу Деле воьрзу иза, عز وجل. وإلا فليس هناك أحد معصوم من الخطأ. ТӀаккха иштта ца хилча-м, кхузахь цхьа ва ма вац боху цхьа, тӀаккха цхьа ва ма вац гӀалатлонах ларвина. Пайхамарш боцурш кхин мел верг гӀалат волуш ву. Цундела и хьадис дуьйцуш верг, вай иза Ӏадал хила веза, тӀаккха къинойх генавала веза аьлчи, и боху дац цуьнгара цкъа а и къа дала а ца долу боху дац иза. Къа дала там бу цуьнгара. ХӀунда аьлча цхьа а ма вац боху цо къинойх ларвина. أما وقوعه في الكذب. ХӀинца къинойх къа хьахийначул тӀаьхьа, маӀсия хьахийначул тӀаьхьа, хӀинца цхьа кхин къа ду кхо хьахош. Иза тидам тӀебахийта дезаш дерг ду. أما وقوعه في الكذب. Амма цо харцдерг дийцар, кхузахь дуьйцуш долу харцдерг, иза риваяташкахь цо харцдерг дийцар ду, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهو من أشد أسباب الفسق. Иза уггар Ӏеса хиларан бахьанашах уггар чӀогӀа бахьана ду иза. ثم التوبة منه, цул тӀаьхьа цо тоба дича цуьнгара иза. Тоба дича цо цхьа аьшпаш биттинчул тӀаьхьа тоба дича, хьадис къобал до цуьнгара я ца до? فهذا فيه تفصيل عند العلماء. Ӏелимнахана гергахь эцу вопросехь тафсил ю, разъяснение ю. Дуьххьарниг: فإن كانت الكبيرة كذبا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Нагахь санна цо биттина болу аьшпаш иза Делан элчанна тӀе цо биттина балахь, Делан элчанна тӀе цо харцо кхоьллина балахь, صلى الله عليه وسلم، فالراوي, и передатчик, ساقط العدالة أبدا. Иза даима шен Ӏадалат йоьжна волчарах ву иза, шен Ӏадалат дӀаяьллачарах ву иза, тешам дӀабаьллачарах ву иза. ولو تاب, цо тоба динехь а. فتوبته بينه وبين ربه سبحانه وتعالى. Цуьнан тоба цунний, цо кхоьллинчу АллахӀний юкъахь ю иза. И кхоьллинчу АллахӀний юкъахь ю иза. أعوذ بالله. И кхоьллинчу АллахӀний юкъахь ду иза. Цунний, Даллий юкъахь ду иза, цо тоба дар. أما روايته, амма вайна гергахь цо юьйцу риваят, فهي مردودة أبدا. Цуьнгара риваят къобалъеш яц, цо цкъа Делан элчанна тӀе, صلى الله عليه وسلم, аьшпаш боьттина хьадис юкъадаьккхинехь. ما حدث به قبل توبته أو بعدها. Цуьнан риваят юхатоьхна ю, къобалъеш яц даима, цо тоба далле дийцина дерг, цо тоба динчул тӀаьхьа дийцина дерг. Иза цуьнгара къобалдеш дац. وإن كان الكذب في كلام الناس, амма цо харцдерг дийцар иза нехан къамелехь далахь, то есть хьадис хӀоттийна хӀума дац цигахь, просто къамелехь шен харц луьйш стаг ву-кх иза. مما لا دخل له في الدين, динан хьокъехь хоттаделла хӀума а дац, цо динан хьокъехь харцдерг дуьйцуш вац иза. فلا يحل حراما ولا يحرم حلالا, тӀаккха хьарам дерг хьанал деш вац иза, я хьарам дерг хьанал деш вац иза. وتاب منه, ша дуьйцуш долу ша харц лерах, нахана юкъахь къамел ша харц лерах, цунах тоба а дина цо. قبلت توبته, цуьнгара тоба къобалдийр ду, وردت إليه عدالته, цуьнан тешаме хилар цуьнга юха а дерзадийр ду, цуьнан Ӏадалат цуьнга юха езадер ю. ومن ثم قبلنا روايته, тӀаккха цуьнгара цо юьйцуш йолу риваят, цуьнан некъ, хьадисан цо хьабахьаш болу некъ, вай цуьнгара къобалбийр бу оцу передатчикера. إلا أن الواقع أن العلماء, делахь а боху цо, действительности, Ӏелам наха, وأئمة الحديث, хьадисан имамаша, لم يكترثوا برواية الكذاب بعد أن تاب. Цара каззабе риваят йийцарна тергам ца бора хьуна цара боху. Цо тоба дичи, цо тоба динчул тӀаьхьа цунах заботиться ца дора цара, اكترث аьлча. Заботиться, то есть придавать значение. Эцу хӀуманна тидам тӀе ца бохуьйтира цара, эцу хӀуманна Ӏалашо ца йора цаьргара, эцу хьадис харцо кхоьллина волчуьнгара, хьадисехь харцо кхоьллина волчунна, цуьнгара иза къобалдар, цунна чот ца йора цо, цунна риваяташах. لم يهتموا به бохур ду-кх. لم يهتموا برواية الكذاب بعد أن تاب. Цо тоба динчул тӀаьхьа. فالغالب, дукха хьолехь, أن الرواية التي رواها, эцу харц луьйш волчо, каззабо, риваят йийцича, цхьа риваят. وصدق فيها, эцу шен риваятехь бакълийна-кх иза. То есть, хӀинца оцу харц луьйш волуш, ну, бакълуьйш дийци-кх цо. ستكون محفوظة من غير طريقه. Хаалахь, боху цо. И риваят цо йийцина йолу, иза кхечу некъаца иштта то же самое сахьихь йолуш хьайийна хир ю хьуна иза. Сахьихь йолуш хьайийна хир йолуш ю хьуна и риваят. Нагахь санна каззабо ша бакълуьйш цхьа риваят йийцичи, кхечу некъаца сахьихь йолуш хьайогӀур ю хьуна иза. Вай цунна риваят къобал, цунна риваятан вай тергам беш лела ца оьшу. ТӀаккха رابعا, доьалгӀа дерг. ويشترط في الراوي, тӀаккха Ӏадл волуш волчу равигахь хила дезаш долу условиех ду. ليكون عدلا, иза тешаме хилар, иза Ӏадл хилар шегахь, равигахь хила дезаш долу боьалгӀа болу бехкам, أن يتقي, иза ларвалар ду, خوارم المروءة, къонахалла йохош долчу хӀуманах. وهي, и хӀун ду и къонахалла йохош долу хӀума? وهي الأمور التي, уьш белхаш ду уьш, ХӀуманаш ду уьш, التي تستهجن في عرف الناس، تستهجن، تستقبح боху ду. Нахана гергахь, наха Ӏадаташна, наха гӀиллакхашкахь а, нахана ирча хеташ долу белхаш ду-кх уьш. Къонахалла йохош долу хӀума ду, иза нахана юкъахь ирча хеташ долу хӀуманаш ду-кх уьш. وتدل بمجموعها, тӀаккха эцу белхаша, эцу къонахалла йохош долу хӀуманаша, цара дукха массара а тӀенисво боху, على أن الراوي, и хьадис дуьйцучо, передатчика, ليس أهلا, иза охӀла вац, لتحمل الحديث, хьадис хьаэца, и хьадис дӀадала, масалан. ومن أمثلتها, цуьнан масалшах ду, масалан, القهقهة, велавалар, والضحك الشديد, чӀогӀа, тӀаккха القهقهة аьлча терсар, والضحك الشديد, я чӀогӀа велавалар, في مجامع الناس, нах гулбелла болуш, нехан гуламашкахь. والمشي في الطرقات بما يظهر ما فوق الركبة، مثلا. Я некъаш юккъахь, я некъашца волавелла лелар, масалан, голал лекхахь шен меттиг ган а гуш, то есть шортик юн лелар, масалан. وهي تختلف, делахь а и къонахалла йохош долу хӀуманаш бохуш долу хӀума, иза تختلف بحسب الزمان والمكان والحال. Иза башха хуьлуш ду хьуна, тайп-тайпана хуьлу хьуна иза, замане а, метте а, хьоле а хьаьжжина ду хьуна иза боху. لأنها, и хӀуманаш, къонахалла йохош долу хӀума, مرتبطة, иза хоттаделла ду, بدرجة كبيرة, доккха даржаца, بأعراف الناس وعاداتهم, нехан гӀиллакхашца а, нехан Ӏадаташца а хоттаделла хӀума ду иза. فما تفعله في مكان هو فيه من خوارم المروءة, масалан, ахь цхьана меттехь цхьа хӀума дича, иза къонахалла йохош долчу хӀуманах ду иза, эцу меттехь. فقد يجوز لك فعله في مكان آخر. ТӀаккха кхечу меттехь иза нормальный хӀума хила там болуш ду хьуна боху, ахь эцу меттехь дичи, цхьа а хьуна дан мегаш долуш и хӀума. Къонахалла йохош долчу хӀуманах лоруш а доцуш иза, масалан. أو زمان آخر, я кхечу, масалан, замангахь ахь и хӀума дичи, къонахалла йохош долчу хӀуманах лоруш доцуш иза. ولا يقدح في مروءتك, хьан къонахалланна цо цхьа а сакхт дийр доцуш, بفعله, ахь и хӀума дарца. ХӀинца масал далош боху цо. فالأكل في الطرقات مثلا, масалан, некъа юккъахь, некъаш юккъахь хӀума яар. كان من خوارم المروءة عند السلف. Салафашна гергахьа къонахалла йохош долчу хӀуманах дара иза. رحمة الله عليهم, АллахӀа къинхетам бойла вай салафашах. أما في عصرنا, амма вай замангахьа, فلا ينكر الناس الأكل والشرب, наха инкарло ца йо, нахана ирча хеташ хӀуманах дац иза боху, стага хӀума яар, стага хи малар, في المطاعم, масалан, кафе чохь, ресторан чохь, وأمام المحلات, я туькана хьалхахь, وفي الأسواق, я базарш юккъахь, والطرقات, я некъа юккъахь, масалан, масал. Масалан, тахана иза къонахалла йохош долчу хӀуманах лоруш дац иза. А хьалха лоруш хилла иза. Цундела боху цо иза, بحسب المكان والزمان, хийцалуш хӀуманаш ду уьш, даима цхьатерра хуьлуш дац хьуна боху иза, خوارم المروءة. Къонахалла йохош долу хӀума, замане хьаьжжина, метте хьаьжжина хир ду иза. Хьоле хьаьжжина. ولا يشترط العلماء عليهم رحمة الله. Ткъа Ӏелимнаха бехкам хӀоттийна бац, условие ца хӀоттийна хьуна боху, ألا يأتي الراوي, иза передатчика, بأي خارم لمروءته على الإطلاق. Цара хӀоттийна условие иза, масалан, хӀоттош яц хьуна условие, цхьа а цуьнгара къонахалла йохош долу хӀума ца далар. То есть цара общим аьлла иза, къонахалла йохош долу хӀума ца далар. Иза условие ю Ӏадал волуш волу равигахь. Амма и бохург маьӀна дац хьуна итлакъан, то есть полностью иза цуьнгара цкъа а дала а ца долуш хила везаш вац иза боху маьӀна дац иза. بل, мелхо а, قد يفعل الراوي بعض خوارم المروءة. Наггахьа иза передатчикера дала там болуш ду хьуна къонахалла йохош долу хӀуманашах хӀума. ويظهر من سيرته, цуьнан сиратехьа гуча а долу хьуна боху, أنه من أهل العدالة والصدق والديانة, ТӀаккха Ӏадалат охӀланах, бакълеран, дина охӀланах и стаг хилар. فلا تسقط عدالته بذلك, эцу хӀуманца цуьнан Ӏадалат, цуьнан тешаме хилар вахьюш яц хьуна, цуьнгара наггахь къонахалла йохош долчу хӀуманах хӀума цуьнгара даьлча. وإنما اهتم العلماء, Ӏелам наха тергам бина, بتتبع أحوال الراوي وسيرته, цу передатчикан хьалаш тӀаьхьабаза уьш, эцу хӀуманна тергам бина цара, цуьнан дахарна тергам бина цара. لينظروا, уьш хьовсархьама, هل أكثر هذا الراوي من الإتيان بخوارم المروءة؟ Иза передатчико дуккха хиллий цуьнгахь иза, къонахалла йохош долу хӀума, цуьнан гӀиллакх дохош долу хӀума. Дукха диний те цо иза? حتى أصبحت عادة له لا تفارقه. И даим цо лелош цуьнан Ӏадат хилла иза, цунах иза къаьсташ воцуша, иштта хилла техьа цунна иза, فيسقطون عدالته بذلك. ТӀаккха иштта цо даим и хӀума лелош хилчи, къонахалла йохош долу хӀума цо лелош хилчи, тӀаккха цуьнан Ӏадалат дӀайоккху цара, иза тешаме хилар дӀадоккху цара хьадис Ӏилмангахь. لأن مثله, хӀунда аьлча иштта волу стаг, قد تحمله نفسه على الكذب في الحديث, хӀунда аьлча цуьнан дегӀо, цуьнан сано вига там бу хьуна иза боху. Иза хьадисехь харцдерг дийцаран тӀе вига там бу хьуна. أما أن ذلك وقع منه مرة أو مرتين فقد تكون عن طريق الخطأ. Амма стагера наггахь и долуш хилча, Ӏадат дац цуьнан даим хӀума, наггахь цхьазза, шозза цуьнгара и даьлчи, иза галваларан некъах даьлла хила там бу цуьнгара. وهم يعرفون ذلك بالنظر. ТӀаккха царна иза девза хьуна боху, и хӀума церан дахарга, церан хӀуманашка хьовсарца. هل لهذا الراوي نظائر وأخوات لهذه الخوارم؟ Иза цхьа определённый, масалан, передатчик, цуьнгахь иштта и къонахалла йохош долу хӀуманаш, цунах тернаш кхин а дуй техьа цуьнгахь? أم أن ذلك يندر وقوعه منه. Я цуьнгара иза наггахь долуш долу хӀума ду техьа иза олий. Иштта цуьнан дахаре хьовсарца хаьа хьуна иза Ӏелам нахана. يقول الإمام الخطيب البغدادي, Хатиб аль-Багъдадис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах. في كتابه الكفاية, шен Кифая олуш долчу жайненгахь: والذي عندنا في هذا الباب, хӀокху разделехь, хӀокху дакъангахь вайгахь дерг, رد خبر فاعل المباحات إلى العالم. Иза магийна долу хӀуманаш лелош волчу стеган хабар Ӏелам стаге дерзо деза боху. والعمل في ذلك بما يقوى في نفسه. Иштта цунна Ӏамал а, цо еш йолу хӀума, цунна дегӀехь иза сов долу я ца долу аьлла хьажа веза боху. Аьлча мубахьаташ долу, магийна долу хӀуманаш, цо лелош долу хӀуманаш. Цунна дегӀехь и сов долу, ца долу иза хьажа веза боху. فإن غلب على ظنه من أفعال مرتكب المباح المسقط للمروءة أنه مطبوع على فعل ذلك والتساهل به. Масалан, нагахь санна, цу Ӏелам стаган, цун зоннан, цуьнгахь иза, цунна моттарехь сов далахь, цо и магийна долу хӀуманаш цо лелош далахь, хӀун магийна хӀума ду иза? Къонахалла йохош долу хӀума цунна, масалан. Нагахь санна иза цо леладар цунна амалах далахь, مطبوع على فعل ذلك, цунна амалах и далахь, والتساهل به, и хӀума леладарах иза цхьа тергам беш вацахь, мало еш валахь цунах, тӀаккха хӀунда элира цо ал-мубахь аьлла, магийна долу хӀуманаш. Масалан, магийна ду некъа юккъехь яа хӀума яа. Амма и магийна далахь а, хӀара хьадис дуьйцуш болу Ӏелам нахана гергахь من خوارم المروءة лоруш ду иза. Царна магийна далахь, цаьрца лелийча догӀуш, цаьрца лелийча там болуш хӀума дац иза. Простой нахана и там болуш далахь, пайхамар хьадис доьшуш болчу нахана там болуш дац иза. Цундела боху цара مرتكب المباح, мубахь аьлла, цундела хьахийна, уьш там хьарам ма дац иза. مع كونه ممن لا يحمل نفسه على الكذب في خبره وشهادته. Нагахь санна иза нагахь санна иза валахь боху, харцдерг дуьйцуш воцуш, я харц долчу хӀуманца тоьшалла деш вацахь, بل يرى إعظام ذلك, мелхо а и харцдерг дийцар доккха хеташ иза валахь, وتحريمه, иза хьарам хилар а доккха хеташ и валахь, والتنزه منه, и цунах дӀацӀанвала везаш хилар, и стагехь хила дезаш дац аьлла хеташ валахь и рави, قبل خبره, цуьнан хабар, цуьнан хьадис, цуьнан риваят къобалйийр ю. وإن ضعفت هذه الحال في نفس العالم واتهمه. ТӀаккха амма цуьнан хьоле, цу Ӏелим стагана гергахь иза, и хьал цуьнгахь гӀийла далахь, иза бехке вийр ву. عندها وجب عليه ترك العمل بخبره ورد شهادته. Эцу хьолехь нагахь санна харцдерг дийцарна а иза доккха хеташ вацахь, иза цунах дӀацӀанвалар иштта хила дезаш вацахь, тӀаккха цуьнгара боху, тӀаккха муруат йохош долу хӀума а цо деш далахь дукха, тасахӀул цуьнгахь чӀогӀа дукха ялахь, тӀаккха цунна цо еш йолу Ӏамал юьтур ю, цуьнан Ӏамал юьтур ю, цуьнан Ӏамал юьтур ю, цуьнан хабарца, аьлча цуьнан хьадисца Ӏамал яр, цуьнан риваятца Ӏамал яр дуьтур ду боху. Аьлча цо хьаделла долу риваят юхатухур ю боху иза. Цо дина долу шахӀадат а иза къобалдийр дац боху. فهم, и Ӏелим нах а боху цо, إنما اهتموا بضبط خوارم المروءة. Цара тергам бина хьуна боху, и муруат йохош долу хӀума хьокъехь цунна уьш цхьа низаме далорна. وتتبع من وقع فيها من الرواة. Иза риваяташ дуьйцучу, и хьадисаш дуьйцуш болу передатчикашка, цаьргахь и къонахалла йохош долу хӀума хьаьнгара хӀун даьлла, муьлха эцна чу воьжна, и خوارم المروءة, хьаьнгара хӀун даьлла, эцунна тӀаьхьа баьзна теллина хьуна цара боху. لمعرفة منازلهم من ناحية العدالة من جهة, цара и хӀунда дина боху, иза Ӏадалат бохуш долу хӀума довзархьама, цунна эцна хьан руваташна меттигаш йовзархьама оцу хьокъехь. ولمعرفة هل هذا قادح في أصل عدالتهم أم لا من جهة أخرى. ШолгӀа цара и хӀунда дина хьуна аьлча, цара и хьалаш толлуш а, цаьргара и хӀума даьлла, ца даьлла, и хьажар бахьана шолгӀа хьал хӀун ду хьуна аьлча, цаьргахь и даим хилла те, ца хилла те, церан Ӏадалат йохош долуш ду те иза, я дац те аьлла. Цундела теллина хьуна иза боху Ӏелим наха иза. Церан и хьал. Ткъа пхоьалгӀа болу бехкам: خامسا، ويشترط في العدل ألا يكون مغفلا. ПхоьалгӀа болу бехкам, иза мугӀаффал хила везаш вац иза. يقبل التلقين, талкъин къобалъеш. Талкъин къобалъеш хила везаш вац иза боху. Ткъа талкъин бохуш дерг хӀун ду? ТӀаккха хьадисан Ӏилмангахь. ТӀаккха мугӀаффал иза сиха Ӏехадур волуш боху ду мугӀаффал. Я хьекъал, я эс дика доцуш, тӀаккха сиха Ӏехадуш верг. Иза ву мугӀаффал. يقبل التلقين. Талкъин къобалъеш, масалан. И цунах мугӀаффал олу. Талкъин хӀун ю тӀаккха? Талкъин бохуш дерг мусталахь хьадисангахь, فإذا قيل له, масалан, равига аьлча, هذا من حديثك, хӀара хьан хьадисашах ду аьлча. Масалан, ахь хьайн некъаца хьаделла долу хьадисашах долуш аьлча, مع كونه ليس من حديثه, цуьнан хьадисашах доцушехь, масалан, цхьа хьадис ахь боху, хӀара хьадисашах ду, хӀара хьан хьадисашах ду. Цо олу, قال نعم, хӀаъ, ду, олу цо. بلا تردد, цхьа а шек ца волуш, сиха, ойла яр доцуш. Иштта хьуна шен хьадисашах доцуш, хьадисашах ду аьлча, цхьа а шек ца волуш, хӀаъ, ду, олу цо. بلا تردد. فكيف يتحمل من هذا صفته حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Иштта сифат долуш волчу стагера Делан элчан хьадис хьан муха оьцу? صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха قال الحميدي عبد الله بن الزبير. Хьумайдис аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: الغفلة التي يرد بها حديث الرجل الرضا الذي لا يعرف بكذب هو أن يكون في كتابه غلط. Иза стагехь йолу гӀафлат, гӀопалалла ю иза боху. Эцна и цуьнгахь хилар бахьана долуш цунна хьадис къобал ца деш. الغفلة التي يرد بها حديث الرجل الرضا الذي لا يعرف بكذب. ГӀопалалла. Иштта гӀопалалла ю иза, и бахьана долуш шегара хьадис къобал ца деш стагера. Рида аьлчи, кхузахь рида бохург исму масдар ю иза. Масдар يريد به اسم مفعول. Кхузахь лууш дерг рида бохург ша реза хилар бохург дац, кхузахь лууш дерг марди сифат ду иза ар-раджул бохучун. الرجل المرضي аьлча муха хир дара, иштта ду иза. يرد بها حديث الرجل المرضي аьлча санна, ар-рида бохуш дерг, кхузахь марди боху маьӀна ду. Ай, шегара реза волуш волу, реза хила тарлуш волчу стагера хьадис къобал ца до боху. الذي, иштта къонах ву иза, لا يعرف بكذب. Иштта стаг ву иза, марди волуш, шена реза хила там болуш волуш волу. Ву иза аьшпаш биттарца вевзина воцуш волу стаг. Цуьнгахь гӀопалалла хилчи, хьадис къобал ца до. И хӀун ду иза, муьлха гӀопалалла ю иза? وهو, и хилар ду, أن يكون في كتابه غلط. Цунна жайнехь, масалан, цхьа мухьаддис ву, цо жайна яздина. Эцу жайнехь цунна гӀалатло ю. فيقال له في ذلك. Цуьнга олу, эцу хьокъехь цу стаге олу. فيترك ما في كتابه, шен жайнехь дерг цо Ӏадда а дуьтий, ويحدث بما قالوا, шега аьлла долу хӀума дуьйцу цо. أو بغيره في كتابه بقولهم. Я церан дашца, шега аьлла волчун дашца шен жайнехь дерг дитуьй олу цо. لا يعقل فرق ما بين ذلك. ТӀаккха эцу юккъахь йолу башхалла а ца хаьа цунна боху. Шега аьллачунний, шен жайнехь долчунний. أو يصحف تصحيفا فاحشا. Я йоккха, чӀогӀа доккха гӀалатло йоккхуш тасхьиф йо цо, ай хуьйцу цо дешнаш, дешнаш хуьйцу цо. فيقلب المعنى, маьӀна галдоккху цо, масалан. لا يعقل ذلك, масалан, иза ша маьӀна галдаьккхина тӀехь ца кхуьу иза. فيكف عنه، فيكف عنه. Цунах юхакхета, аьлчи цуьнгарниг Ӏаддуьту бохург ду иза. Цуьнгара хьадис Ӏаддуьту. Цуьнгахь и гӀопалалла хилар бахьана долуш. Масалан, хьадис цхьа маьӀна хьадуьйцучу хенахь, дош хьалха даккха дезарг тӀаьхьа доккхуш, тӀаьхьа даккха дезарг хьалха доккхуш, масалан, элира цо, я дашан олуш долу дош хьаьркаш хийцарца, я дуьхьана, хьарфаш хийцарца, элира цо маьӀна галдохуш. تصحيف فاحش ю иза. Иштта цуьнгахь ша йиний я тӀе а ца кхуьу иза. Ша и шегара даьллий, ца даьллий, эцу юкъахь фаркъ а яц цунна, яруш вац иза. ТӀаккха цуьнгара къобал ца до боху цо хьадис. وكذلك, иштта ду хьуна боху, من لقن فتلقن التلقين. Цхьана талкъин йича, и талкъин цо хьаэцчи цуьнгара, يرد حديثه, цуьнан хьадис къобал ца до, الذي لقن فيه, шехьа, шен хьокъехьа талкъин йина йолуш долу хьадис. ТӀаккха и бохург ду, масалан, цхьа хьадис, вай лакхахь ма-аллара, цуьнан хьадисашах, хӀокхо дийцина доцуш долу хьадисашах, хӀара хьан хьадис ду аьлча, цо хӀаъ ду элира иза. Я, масалан, цуьнан цхьа жайна ду, шен хьадисаш дӀаяздина. Ткъа кхин къанвелчи, и хӀокхуьнан жайна тӀера хьадисаш доьшучу хенахь, цхьаммо шегара хьадис цхьа тӀетуьйхи, цига цхьа хьадис, ши хьадис тӀетуьйхи. Цо и хьадис къобалди, хӀан-хӀа, и хьадис сан жайнехь дац ца олуш. Бас эццехь цуьнгара къобал ца до иза боху. يرد, юхадо иза, и боху ду и талкъин. وأخذ عنه ما أتقن حفظه. Цуьнгара къобалдийр ду боху цуьнга, цо и хьадис дика дийцина долу хьадис, шен эс дика долу, шен тӀаккха гӀопалалла а йоцуш долу, дика шен дика долу иткъанца цо дийцина долу хьадис, дика дагахь Ӏамийна долу хьадис, иза къобалдийр ду цуьнга. إذا علم أن ذلك التلقين حادث في حفظه لا يعرف به قديما. И маца дийр ду вай боху цуьнгара къобалла, нагахь санна цунна и талкъина цунна хьифзехь хилла елахь, то есть хӀинца хьалха дуьйна гац иза, хӀинца тӀаьхьа хилла-кх цунна иза. Масалан, хӀара хьан хьадисах дуй аьлчи, ду боху цунна, я хьан шен жайнахь доцучу хӀуманна хьайчух дуй аьлчи, ду аьлла цо, масалан, дуккха хан йоццуш хилла хӀума ду-кх цунна и хьалха и хьадисаш дуьйцучу хилла дацара цунна. ТӀаккха لا يعرف به قديما, ткъа хьалха цуьнгахь иза, и талкъин цуьнгахь хиллера аьлла, хиъна а дац иза боху. فأما من عرف به قديما في جميع حديثه, амма шен хьадисехь, массо а хьадисашкахь иза талкъинца вевзина верг, فلا يقبل حديثه, цуьнан хьадис къобалдийр дац. ТӀаккха ولا يؤمن أن يكون ما حفظ مما لقن. ТӀаккха цо дагахь Ӏамийнарг, цо дагахь Ӏамийна долу хьадис, иза шена талкъин йина хилла долчу хьадисех хиларх тешаме ма дац иза боху, ца хилла аьлла ма дац иза боху. Кхо ша дагахь Ӏамийна бохуш долу хьадис, цу хьокъехь талкъин йина хила там бу боху. Аьлчи, хӀара хьан шун хьадисех доццушехь, хӀара хьадисех ду аьлчи, хӀаъ, ду алар ду-кх иза. Иза хилла, иза ца хилла олийла ма дац боху. قال الناظم, цул тӀаьхьа боху тӀаккха иза, и гӀопалалла бохучунна шархь деш далийна дара цо. Жимма дастина далийнехь, жимма простой, кхечу, кхин простой я мелла объяснить динехь, гӀоле хир долуш дара иза. ПхоьалгӀа болу бехкам сахьихь долчу хьадисангахь иза дабт ю иза. Иза дабт ю иза. И талкъин бохуш дерг ю вай доцца объяснить до вай. Масалан, иза аьлчи, цхьана шайхе аьлчи, масалан, толибу, студенту, шайхана цхьа хьадис дӀадуьйцуш цо боху. Иза шайха, мухьаддиса, цо и шайн хьадисаш дӀаяздина ду жайни тӀехь. Шен дагахь хууш дац, жайни тӀехь, масалан, дӀаяздина ду цо. Цо боху, толибо боху, масалан, ахь дийцира хьенехчуьнгара, хьенехчуьнгара, хьенехчуьнгара. Шайхо боху, хӀаъ, дийцира аьлла. И шена йина йолу талкъина, то есть ахь дийцира бохуш, кхунга хьадуьйцуш долу иза, хӀокхо къобалъеш, хӀаъ, дийцира боху. А на самом деле кхо дийцина дац хьенехчуьнгара я хьенехчуьнгара. Я, масалан, ахь дийцира хӀара хьадис, аьлла хьадис хьадалдо, кхо дийцина дац и хьадис. Иза а кхо къобалдо. Масалан, кхо яздина долу жайна, бӀаьрзе и хилли, масалан, жайна яздина цо, цхьана хенахь шен могуш волуш, са гуш волуш. И са гуш волуш, эцу хьолехь цо яздина долу жайна, масалан, эцу хьадисаш доьшучу хенахь цо хьадис цхьаммо тӀетоьхчи, цунна хаьа иза, хӀан-хӀа, хьайгара тӀетоьхна иза. Амма уже кхин воккха а хилла бӀаьрзавеллачул тӀаьхьа, хӀокхунна толибо хьадуьйцучу хенахь хьадиса, иштта, иштта хӀара хьадис ду, хьан жайнехь диъна, хӀаъ, ду олу цо, шен хаа ца хуушехь, масалан. И ду дац ца хаьа цунна шен хьадисехь. ГӀафла ю цуьнгахь иза. И бахьана долуш цо къобалдо и хьадис. И бахьана долуш цо и хьадис къобалдо. Цундела и гӀафла, и эццехь талкъин йина цунна. И талкъин, масалан, хьалха цуьнгара хилла яцахь, вот цуьнгахь хилла йоцуш йолу хьадисаш къобалйой цуьнга и талкъин, цунна и хьадисаш тӀедетташ, я цепочкаш тӀеетташ, масалан, иштта хӀума дина дацахь, цуьнгахь и дина доцуш долу хьадисаш къобалдо цуьнгара. ТӀаккха, амма и хилла долуш долу хьадисаш, масалан, уьш цуьнгара къобал ца до. Цуьнан хьадисех доцучара хьадисех ду аьлчи, цо шениг доцучара хӀаъ ду аьлла хьадийцина долу хьадисаш, уьш цуьнгара къобал ца до. И ала гӀерта иза доцца аьлча. ТӀаккха иза цу стагахь, цу ровигахь уже ега гӀафла лоруш ю. Вот и бехкам бара цо ала гӀертарг, Ӏадл волуш волчу ровигахь хила безаш бу бехкам, и хӀун дара, ألا يكون مغفلا, и рови мугӀаффал хила везаш вац иза. То есть гӀопал хила везаш вац иза. Цул тӀаьхьа билгалдира цо иза, и гӀафлатах лууш дерг хӀун ду, кхачам болуша билгалдира цо. ТӀаккха хӀара тӀаьххьара болу бехкам сахьихь долчу хьадиси, иза дабт яр, иза вай, иншааллаху таӀала, тӀедогӀур долчу дарсехь юьйцур ю. ТӀедогӀур долчу дарсехь дуьйцур дара. Ткъа тахана бийцина вай уже белхало бехкам бара. Иза Ӏадл волуш хила везаш ву иза рови. Цу ровигахь доцца хӀинца юха хьахийчи, и Ӏадл волуш волу ровигахь хила дезаш шегахь пхи бехкам бу. Иза ислам дин, таклиф, тӀаккха Ӏеса хӀуманеша генавалар, къонахалла йохош долчу хӀуманах генавалар а, тӀаккха гӀопал иза ца хилар а. И дара, цул тӀаьхьа хӀора а вай, цунах бусулба дин а, тӀаккха къинойх генавалар бохуш дерг а, къонахалла йохор бохуш дерг а, и шарташ а более подробно вай объяснить дира. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.